Yang terpulanglah kepada kamu untuk duduk dekat dengan masjid ataupun duduk jauh. Kalau dia pergi ke masjid, kalau dia telah sampai ke masjid, dia pun bersembahyang dengan berjemaah, nescaya diampunkan dosanya. Fa in atal masjid wa qad sallau. Kalau dia telah sampai ke masjid ketika orang ramai telah pun mengerjakan sebahagian daripada sembahyang dan tinggal sebahagian lagi daripada sembahyang itu, dia pun bersembahyang apa yang sempat dan menyempurnakan yang tidak sempat, yakni selepas imam memberi salam, kana kadzalika, dia mendapat pahala seperti itu juga. Kalau dia pergi ke masjid dan mereka telah bersembahyang, yakni telah selesai bersembahyang, fa atamma shalah, maka dia menyempurnakan sembahyang, yakni dengan seorang diri, kana kadzalika, dia mendapat pahala seperti itu juga. Babun fi man kharaja yuridu shalah fasubiqa biha. Ini bab tentang orang yang keluar untuk pergi bersembahyang tetapi sembahyang telah pun terlepas, telah pun dikerjakan. Dengan sanadnya Imam Abu Dawud meriwayatkan dari Abi Hurairah, beliau berkata Nabi SAW bersabda, sesiapa yang berwudu dengan diperelokkannya wudunya kemudian berangkat, yakni ke masjid, lalu didapatinya orang telah pun selesai bersembahyang, a'tallahu azza wa jalla mithla ajri man sallaha wa hadaraha. Allah memberikan kepadanya seperti pahala orang yang telah bersembahyang dan telah hadir bersembahyang dengan berjemaah itu. La yanqusu dzalika min ajrihim syai'an, dengan tidak kurang sedikit pun pahala mereka. Bab ma ja'a fi khurujin nisa ila al-masjid. Ini bab hadis tentang, ini hadis-hadis tentang keluar perempuan ke masjid ataupun pergi perempuan ke masjid, kepergian perempuan ke masjid. Bolehlah kalah. Diriwayatkan dari Abi Salamah dari Abi Hurairah bahwa Rasulullah SAW bersabda, jangan kamu larang hamba-hamba Allah yang perempuan, yakni orang-orang perempuan lah, daripada pergi ke masjid Allah, tetapi hendaklah mereka keluar, yakni pergi ke masjid wahunna tafilat, dalam keadaan bersahaja, dalam keadaan biasa, dalam keadaan berpakaian biasa. Diriwayatkan dari Ibnu Umar, beliau berkata Rasulullah SAW bersabda, jangan kamu larang ima Allah, seperti tadi juga, yakni maksudnya perempuan-perempuan pergi ke masjid Allah. Diriwayatkan dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, beliau berkata Rasulullah SAW telah bersabda, la tamna'u nisa'akum. Sini nisa'akum, jangan kamu larang istri-istri kamu ataupun perempuan-perempuan kamu pergi ke masjid, tetapi rumah-rumah mereka itu terlebih baik untuk mereka. Diriwayatkan dari Abdullah bin Umar, beliau berkata Nabi SAW bersabda, izinkan, benarkan orang-orang perempuan pergi ke masjid pada waktu malam. Faqala ibnul lahu, maka berkatalah seorang anaknya, seorang anak lelaki dia, wallahi, demi Allah, kami tidak akan mengizinkan mereka. Nanti mereka akan fayattakhidnahu daghalan, mereka akan membuat onar, membuat sesuatu perkara yang tidak baik. Ataupun fayattakhidnahu daghalan, nanti mereka akan mengambil peluang pergi ke masjid itu untuk sesuatu yang tidak baik. Itu ya Allah belakang tu. Wallahi la na'dzanu lahunna, demi Allah kami tidak izinkan, tidak akan izinkan untuk mereka. Qala, perawi berkata, yakni Mujahid, fasabbahu, Ibnu Umar pun memaki dia, wa ghadiba alaih, dan marah betul kepadanya. Wa qala, dia berkata, aku kata Rasulullah SAW bersabda, izinkan kepada mereka, izinkan mereka. Kamu pula kata kami tak akan izin mereka. Diriwayatkan dari Amrah binti Abdurrahman, beliau memberitahu perawi di bawahnya, yakni Yahya bin Sa'id,
bahwa Aisyah radhiyallahu anha, istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda, kalaulah Rasulullah sempat dengan apa yang dilakukan oleh orang-orang perempuan kemudian, tentu baginda melarang mereka pergi ke masjid, seperti mana telah dilarang perempuan-perempuan Bani Israel untuk pergi ke masjid. Yahya berkata, saya pun kata kepada Amrah, adakah perempuan-perempuan Bani Israel telah dilarang? Dia menjawab, iya. Diriwayatkan dari Abdullah dari Nabi SAW, sabda baginda, sembahyang seseorang perempuan itu di rumahnya lebih baik lagi daripada di dalam rumahnya, lebih baik lagi daripada sembahyangnya di luar rumahnya. Dan sembahyangnya di dalam bilik, di dalam rumahnya, afdal, lebih baik, lebih afdal daripada sembahyangnya di rumahnya tetapi di luar biliknya, di dalam rumahnya tetapi di luar biliknya. Diriwayatkan dari Ibnu Umar, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, alangkah baik kalau kita tinggalkan, yakni kita biarkan pintu ini untuk orang-orang perempuan, yakni khusus untuk orang-orang perempuan. Nafi' berkata, maka Ibnu Umar tidak lagi masuk melalui pintu itu sampai mati. Qala Abu Dawud, hadis ini telah diriwayatkan oleh Ismail bin Ibrahim dari Ayyub dari Nafi'. Beliau berkata, Umar berkata, dan yang ini, riwayat ini lebih sahih. Bab ma ja'a fi fadlil masyi ila salah. Tengok semula. Ini bab hadis-hadis tentang ma ja'a tu. Ma tu maknanya hadis lah. Ja'a yani warada ilaina min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yani hadis-hadis yang telah sampai kepada kita daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu makna ma ja'a tu. Jadi ma ja'a tu kalau hadis di bawah bab ni banyak, maka kita kata bab hadis-hadis tentang. Kalau di bawah bab itu hanya satu hadis saja, kita kata ini bab hadis tentang. Gitu. Sebab ma tu kalau mengikut, ialah kalau orang belajar Arab dia tahu selalulah. Ma mausul mushtarak. Ma mausul mushtarak memberi makna umum. Banyak pun boleh, sa pun boleh, muzakkar pun boleh, muannas pun boleh berlaku. Jadi hadis-hadis ini tentang kelebihan berjalan kaki. Al-masyi ini makna berjalan kaki untuk pergi bersembahyang. Jadi pergi berjalan kaki ni ada kelebihan dia. Berjalan kaki. Jadi hak kita terjemah tadi jelas dah tu. Jadi apa yang lebih jalan kaki ni? Lebih jalan kaki. Sebabnya banyaklah. Di antaranya, kalau kita pergi dengan cara lain mudah. Mudah. Kalau kita pergi dengan kereta, dengan motor, kita kata mudah, tidak ada susah payah. Dari satu segi lah, dari satu segi tidak ada susah payah. Dan kerana agama ni kalau kita susah sikit, dia tidak saja. Hak ni senang, hak ni mudah nak buat. Hak ni senang, hak ni payah. Hak ni mudah, hak ni susah nak buat. Jadi kalau kita buat tu dengan payah, boleh pahala. Tidak saja payah dia, lebih lagi daripada hak kita buat dengan mudah. Hak kita buat dengan mudah. Itu hakikatnya. Dengan sebab itu pengajaran ini bukan hak ni saja, bukan dalam bab ni saja, dalam bab lain pun begitu juga, support. Jadi tidak saja. Dengan sebab itu orang Islam bila dia buat sesuatu, dia tidak kecewa, tidak sedih, tidak susah hati. Tidak kata apa-apa lah, Tuhan buat payah kita ni, kita nak buat benda molek, jadi payah. Tak terima masalah tu. Sebab apa? Kita boleh pahala. Kita boleh pahala. Tak ada jadi masalah waktu tu. Lepas tu kita tak boleh tengok lah, kita kata aslinya dalam dunia ni hak kita buat tak apa, tak susah hati. Sebab matlamat kita bukan dunia. Boleh jadi kalau hak kita jadi, hak kita buat tu jadi, kita dah tengok, kita kata orang apa puji hak tu, kita pun jadi kurang ikhlas. Kurang dah lah pula. Kalau kita mati, lepas tu jadi tak apa, tidak kata kurang. Sebab perkiraan kita ni
Orang Islam ni bukan setakat dunia.